J'entrerai dans ses parvis avec joie dans mon cœur. J'entrerai dans ses parvis avec louange. Je dirai que voici le jour que Dieu a créé. Je me réjouis car il m'a fait du bien. J'entrerai dans ses parvis avec joie dans mon cœur. J'entrerai dans ses parvis avec louange. Je dirai que voici le jour que Dieu a créé. Je me réjouis car il m'a fait du bien. Il m'a fait du bien. Il m'a fait du bien. Je me réjouis car il m'a fait du bien. Il m'a fait du bien. Il m'a fait du bien. Je me réjouis car il m'a fait du bien. Seigneur, nous te bénissons. Fofo, míeyra wò le gaƒoƒo ya. Nous te rendons gloire parce que tu es Seigneur. Míetsɔ ŋutikɔkɔe na wò elabena Aƒetɔ ye nènye. Nous bénissons ton nom pour ta fidélité dans notre vie Míeyra wò ŋkɔ ɖe wò nuteƒewɔwɔ le míaƒe agbe me ta et pour les combats spirituels que tu fais en notre faveur en ce moment. Kple na gbɔgbɔme ƒe aʋa yiwo ke nèle wɔ ɖe mía ta le gaƒoƒo yawo me. Les choses que tu nous caches, Seigneur, Enu yiwo ke nètsɔ wla de mía sont plus grands que ce que tu nous révèles. Ekpe wu nu yiwo ke míele kpɔ, míaƒe ŋkuwo le kpɔ. C'est pourquoi à chaque fois, Eya ta ga sia game la, il faut que nous célébrons ta grandeur, ele bena míasubɔ wò gãnyenye, car tu es à l'œuvre dans notre vie. Elabe wòle dɔ dzi le míaƒe agbe me. Je te bénis une fois encore pour la vie Megayra wò zi ɖeka ke na agbe d'un spectateur et d'une spectatrice. Na todzinɔla ɖe, todzinɔla ŋutsu alo todzinɔla nyɔnu ƒe agbe. Pour ton esprit qui est à l'œuvre dans leur vie. Na wò gbɔgbɔ yi ke ne le wɔ dɔ le woƒe agbe me ta. Seigneur, reçois la gloire. Aƒetɔ, xɔ ŋutikɔkɔe. Nous prions en ce moment, Seigneur, Míedo gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. Et nous remettons ce petit temps dans tes mains. Eye ɣeyiɣi ʋɛ ya mítsɔ de wò asi me. Que ton esprit parle à quelqu'un. Wò gbɔgbɔa ne ƒo nu na ame ɖe. Que ta parole pénètre un cœur. Wò nya ne ge ɖe dzi ɖe me. Pénètre un esprit. Ne ge ɖe gbɔgbɔ ɖe me. Afin que quelqu'un ait la révélation de la parole. Bene ame ɖe wòate ŋu axɔ nya la ƒe ɖeɖefia. Et que quelqu'un soit transformé par la révélation de la parole. Eye bena ame ɖe ƒe agbe wòate ŋu atrɔ to nya la ƒe ɖeɖefia me. Parce que toutes choses ont été faites par la parole. Elabe wowɔ nuwo katã to nya la me. Béni soit ton nom, Seigneur. Woyra wò ŋkɔ le gaƒoƒo ya, Aƒetɔ. Au nom de Jésus, nous avons prié. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Bien-aimés, nous bénissons le Seigneur Lɔlɔ̃tɔ, míeyra Aƒetɔ la pour sa grâce et son amour ɖe eƒe amenuveve kpakple eƒe lɔlɔ̃ ta. Qui est en train d'œuvrer dans notre vie dans cette fin d'année. Eƒe amenuveve kple eƒe lɔlɔ̃ yi ke le wɔ dɔ le míaƒe agbe me le eƒe ya ƒe nuwuwu. Et j'aimerais rassurer à quelqu'un Eye medzi be maka ɖe edzi na ame ɖe bena que le Seigneur est dans la barque. Be Aƒetɔ la le akloa me. Les tempêtes peuvent toutefois venir, Ahomuwo ate ŋu atsu. Les vents peuvent souffler, Aya sesẽwo ate ŋu aƒo. Mais il ne faudrait pas que tu perds l'assurance Vɔ mele na wò bena nàbu kaka ɖe edzi ya bena que le Seigneur est dans ta barque. Be Aƒetɔ la le wò akloa me o. Et parce que le Seigneur est dans ta barque, Eye eyi me ke Aƒetɔ le akloa me ta, tu arriveras à la destination sainte. Amen. Wòle dza ɖe aƒe godo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Paul a témoigné Paulo ɖi ɖase que rien n'est arrivé à personne. Be naneke meva ame ɖeke dzi. Malgré que le navire s'est détruit, Me meka bena akloa ya gblẽ o. Mais tout le monde a vu sa vie sauvée. Gake ame sia ame ƒe agbea, ame sia ame kpɔ eƒe agbe, ame sia ame le sesẽ ɖe. Je suis en train de parler à quelqu'un Mele ƒo nu na ame ɖe sous l'onction de protection. Le ametakpɔkpɔ ƒe amisisia te. Que rien n'arrivera ni à toi ni à ta famille. Be naneke mele dza dzɔ ɖe dzi o alo adzɔ ɖe ƒomewoa dzi o. Sois serein Ele bena nàɖo mɔ xexe et confiant à ton Dieu. eye nàka ɖe wò Mawu dzi. Praise the Lord. Hallelujah. Même lorsque l'ennemi se dirigera vers toi, Ne comme ke- le flot de la mer, Ne ketɔa gava gbɔwò kpakple aƒutsotso gɔ̃ hã, le Dieu que tu sers, Mawu yi ke subɔm nèle, il les mettra en déroute. ele dza ka wo hlẽ. Il Amen. est temps Gaƒoƒoa de que les gens connaissent la valeur et la puissance de ton Dieu. be amewo nedze si wò Mawua ƒe ŋusẽ kpakple eƒe asixɔxɔ. Le pourquoi tu vas crier dans les églises. Enu yi ta nèyina ɖe tsɔtsia me be dona ɣli ɖoa. Le pourquoi tu jeûnes. Enu yi ta nètsina nu dɔna. Le pourquoi tu abandonnes des choses pour aller servir ton Dieu. Enu yi ta nègblẽna nuwo dana ɖe ava subɔ wò Mawu. Les gens peuvent penser que c'est une folie. Amewo ate ŋu asusui be aɖaʋadzedze. Mais parce que tu as compris quelque chose. Gake le esime ke nèse nane gɔme ta. C'est pourquoi tu fais ce genre de choses. Eya ta wòle wɔ afɔɖeɖe yawo tɔgbe. Donc si quelqu'un s'élève contre toi, Ekema ne ame ɖe tsi te ɖe ŋutiwòa, il verra la puissance de ton Dieu. ele dza kpɔ wò Mawua ƒe ŋusẽ. Et là, il aura la vraie compréhension de ce qu'il appelait la folie que tu vivais. Eye azɔ la, gɔmesese nyuitɔ yi ke ku ɖe enu yi ke be le yɔ be eh, aɖabadzedzea, ele dza se gɔme azɔ. Praise the Lord. Hallelujah. Donc sois serein Ekema ele bena wò ya mègatsi dzi le ɖokuiwò me o. et confiant. Eye nàka ɖe Mawu dzi. Le Seigneur est dans la barque. Aƒetɔ la le akloa me. Praise the Lord. Hallelujah. Le Seigneur est dans la barque. Aƒetɔ la le akloa me. Nous bénissons le Seigneur, vous qui nous suivez à chaque fois. Míeyra Aƒetɔ la ɖe miaƒe agbe ta, miame yiwo katã le ɖo to mí gasiagame. Et vous ne manquez jamais de nous suivre. Eye gasiagame mi megbena mía, mi mi megbena toɖoɖo mí o. Que le Seigneur vous bénisse. Mawu neyra mi. Je m'avais donné un petit enseignement cette Medi be mafia nu ʋɛ ɖe le zã ya me. Mais avant que je ne parle, Vɔ hafi ne maƒo nua, ce serait comme je suis avare si je ne t'annonce pas ce programme que nous avons débuté depuis le 1er décembre. Ela wɔ abe menye ame vɔ̃ɖi ne nyemeɖe gbeƒã ɖoɖo ya yi ke gɔme míedze le ɣleti ya ƒe ŋkeke gbãtɔa dzi o, ne nyemeɖe gbeƒãe na mi o. Nous préparons, nous, nos années avant de rentrer dans l'année. Míawo ya hafi ne míage ɖe ƒe ɖe mea, míedzrana ƒea ɖo. Et nous prenons le temps de bien préparer ça. Eye míetsɔna ɣeyiɣi geɖewo tsɔ dzranɛ ɖo nyuie. C'est pourquoi, depuis le 1er janvier, Eya ta tso ɣleti me ke míele ƒe ŋkeke gbãtɔa dzia, nous sommes rentrés dans un mois de jeûne et prière. míege ɖe ŋke ɣleti ɖeka ƒe ŋutititɔ kpakple gbedodoɖa me. Où que tu sois, Fi ɖe kpekpe yi ke nèle, tu peux l'observer aussi. ate ŋu awɔ ŋutidɔ abe míawo hã ene. Et nous nous regroupons pour prier Eye míedona go hena gbedodoɖa chaque matin fɔŋli ɖe sia ɖe de 5 heures du matin tso gatɔ̃ à 6h30 tso gatɔ̃ va yi ɖe gade kple afã afin que nous puissions nous vaquer à nos occupations. bena emegbea míate ŋu ayi ɖe míaƒe dɔwo me. Et je peux te confirmer que le Seigneur est à l'œuvre. Mate ŋu ado kpe dzi na wò be Aƒetɔ la le dɔ dzi. Le Seigneur a déjà commencé de grandes choses. Aƒetɔ la dze nu geɖewo gɔme vɔ. Si toi, la distance peut t'empêcher d'être d'adorer avec nous. Ne ewò ya afi yi ke nèle edidi le mía gbɔ eye mate ŋu aɖe mɔ na wò be nàsubɔ kpakple mí oa, Tu peux être dans le même état d'esprit àte ŋu anɔ gbɔgbɔ ɖeka me kple mí et préparer l'année 2022. eye nanɔ dzra eƒe yeyea ɖo. Quand tu ne prépares pas l'année, Ne medzra ƒea ɖo oa, l'ennemi va te réserver des surprises désagréables. ketɔ la le dza dzra nu geɖewo ɖo yiwo ke la tsɔ lili wò be la ase veve le Lui, me. lui va te préparer l'année comme il veut. Eya le dza dzra ƒea ɖo na wò abe ale yi ke ye ŋutɔ dzi ene. Donc, il faudrait que nous commencions par avoir le discernement par rapport à ça. Ekema ele bena míadze gɔme aɖo sidzedze ku ɖe nenema ƒe nɔnɔmea L'année ŋuti. ne se prépare pas le 31 décembre. Menye ɣletia alo ƒea ƒe ŋkeke mamlɛtɔa dzi ye wodzrana ƒea ɖo le o. Ce n'est pas les meilleurs vœux du premier qui sont importants. Menye eh, eƒe yeye dodo ƒe gbedodo na ame ye nye nu yi ke ne le vevie ɖe o. D'ailleurs, plusieurs meilleurs vœux sont démoniquement accompagnés. Eƒe yeye ƒe dzɔgbenyuiedodo na amea gbogbotɔwoa, gbɔgbɔvɔwo dena megbe nɛ. Donc, il faudrait que tu commences par avoir le discernement Ekema ele na wò be nàdze gɔme aɖo sidzedze que avant de rentrer dans l'année, be ɖe hafi ne nàge ɖe ƒea me la, tu es obligé de se soumettre à un certain nombre de préparations. ezi dziwò bena nàbɔbɔ ɖokuiwò ɖe dzadzraɖowo ɖewo te. Amen. Amen. Donc, tu peux rentrer dans le même esprit Ekema ate ŋu anɔ gbɔgbɔ ɖeka me kple mí. Et observer le jeûne comme nous sommes. Eye wò hã nàwɔ nutsitsidɔa ŋuti dɔ abe ale yi ke míawo hã míele wɔe ene. Et le thème sur lequel nous prions, Eye tanya yi ke dzi míele do gbe ɖa le ya. Les ennemis que tu vois aujourd'hui, tu ne les verras plus jamais. Eye nyi be ketɔ yawo yiwo ke kpɔm nèle egbea megale dza kpɔ wo gbeɖe o. Certaines situations que tu vois aujourd'hui, Nɔnɔme ɖewo me yiwo ke tom nèle alo nèle kpɔ egbea. Tu vis certains événements aujourd'hui. Ele to nɔnɔme ɖo ɖewo me. Et il faudrait que dans la préparation, Eye ele na wo be le dzadzraɖo ya mea. Le Seigneur démolit la fondation de ces événements Aƒetɔ la ne gbã nɔnɔme yi ke me tom nèle ƒe gɔmeɖokpewo. Pour que tu ne les vois plus jamais. Bena magakpɔ wo asɔ gbeɖe o. Mais si toi, ta distance, Gake ne afi yi ke nèle edidi le mía gbɔ eye meɖe mɔ na wò be nàte ŋu asubɔ kple mí oa. Toi que ta distance permet, Ewò yi ke na afi yi ke nèle medidi oa. Tu peux toutefois nous joindre. Ate ŋu ava wɔ ɖeka kple mí. Nous sommes seulement à Zanguera. Míele Zanguera. Bientôt, les numéros seront affichés sur l'écran. Zã ɖe ya woatsɔ numéro da ɖe écran gɔme. Il suffit seulement que toi, tu nous appelles. Ele na wò ko bena wò ya nàyɔ mí ko. Et nous allons te diriger. Eye mía ata mɔ na wò. Praise the Lord. Hallelujah. Nous nous sommes réservés d'envoyer ça dans les groupes WhatsApp. Eh, mi medi be míatsɔe ɖo ɖa groupe WhatsApp wo me o. Parce que nous voulons vraiment que ça soit vraiment, la préparation soit efficace. Elabena míedi bena dzadzraɖoa wòanye nu vevi ɖe nu ɖe yi ke míawɔ ŋuti dɔ nyuie. Mais si toi, par exemple, tu n'es pas au Togo, tu es au Bénin ou bien ta distance, tu es très loin, tu es à Akara, tu es à Dapaong, la distance est très loin, tu peux solliciter et nous allons te confier à quelqu'un dans l'église qui va à chaque fois t'envoyer les messages. Gake ne ewò ya afi yi ke nèle edidi le lome gbɔa, eye èdi bena yeate ŋu asubɔ kpakple mí, ato ŋutsitsidɔ ame kpakple mía, ekema ate ŋu ana míanya bena míakɔ wò de asi na mía dome ame ɖe bena wòate ŋu anɔ tsɔ wò dzi ɖo ɖa o. Praise the Lord. Hallelujah. Et bientôt, nous allons aussi commencer par recevoir les requêtes de prière et que nous allons commencer par travailler sur ça. Eye zã ɖe la, zã ɖe ya míadze gɔme axɔ gbedodoɖa ƒe tanya vovovowo tso amewo gbɔ bena míate ŋu age ɖe gbedodoɖa me kpli wo. Les requêtes de prière que nous allons intercéder pour que le Seigneur intervienne dans la vie des gens. Gbedodoɖawo, ame yiwo la bia gbedodoɖa eye míaxɔ nya ɖe akɔ bena Aƒetɔ la nege ɖe eme na amewo. Donc commence par préparer tes requêtes de prière. Ekema ele na wò be nàdzra wò gbedodoɖa ƒe tanyawo ɖo da Et ɖe. quand nous allons demander, Eye que ne tu mí puisses envoyer. eye ne míebia la bena nàte ŋu atsɔe ɖo ɖa mí. Notre mission est de prier pour vous. Míaƒe dɔdeasie nye be míado gbe ɖa ɖe mia ta. Et vous, votre mission, Eye miawo ya miaƒe dɔdeasi c'est de nous soutenir dans la mission. Eye be miakpe ɖe mía ŋuti le dɔa me. Et le travail serait efficace. Eye edɔa la de blibo. Que le Seigneur te bénisse. Aƒetɔ la neyra wò. Dans le nom de Jésus. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ Je me. m'en vais parler dans quelques minutes Aƒo nu le miniti ʋɛ ɖewo me. Sur les dimensions spirituelles. Le gbɔgbɔme ƒe ɖoƒe vovovowo ŋuti. Les dimensions spirituelles. Medza ƒo nu ku ɖe gbɔgbɔme ƒe ɖoƒe vovovo yiwo ke le ŋuti. Praise the Lord. Hallelujah. Vous savez, quand on dit que vous êtes des hommes spirituels, Lɔlɔ̃tɔwo ne wole gblɔ bena míenye gbɔgbɔmemewoa. Il faudrait que ça soit vraiment effectif. Ele bena wòanye nuteƒe alo nenye nyateƒe. On ne peut pas t'appeler homme spirituel. Womate ŋu ayɔ wò be gbɔgbɔmeme. Ou bien quelqu'un qui adore en esprit. Alo ame ɖe yi ke subɔna le gbɔgbɔ me. Mais on va voir que ce n'est pas effectif. Gake woado dzesi bena nya yi ke gblɔm wole mele eteƒe o. La marche spirituelle. Gbɔgbɔme ƒe azɔlia. Ça doit être une marche continuelle. Eɖo la nye azɔli ɖe yi ke la kpɔtɔ la no yi edzi gasia game. Il n'y a pas un niveau où tu vas atteindre pour dire que tu es arrivé au sommet. Ɖoƒe ɖeke mele yi ke nava ɖo eye nàgblɔ be yi va ɖo ta yi va ɖo toa tame vɔ o. Je vais prendre mon temps pour te parler. Matsɔ nye ɣeyiɣi atsɔ ƒo nu na wò. Et prends ton temps pour me suivre. Eye le na wò hã bena nàzã wò ɣeyiɣi atsɔ ɖo tom. Praise the Lord. Hallelujah. La marche spirituelle. Gbɔgbɔme ƒe azɔli. Ou la croissance spirituelle. Alo tsitsi le gbɔgbɔ me. Il n'y a pas un niveau où tu vas arriver. Ɖoƒe ɖeke mele yi ke nàva ɖo. Où tu vas dire que tu es arrivé au sommet. Eye nàva gblɔ be yi va ɖo toa tame vɔ. Plus tu penses que tu es arrivé au sommet. Esia yi ke nànɔ susu bena yi va ɖo toa tame vɔa. Plus le Seigneur te dit qu'il a plus besoin de toi. Gama me ya ƒe gale gblɔ na bena yi gahiã wò tsɔ wu. Il y a des élévations au-dessus des élévations que tu as connues. Dodo ɖe dzi bubuwo gale ŋkɔ na eyiwo ke ƒe numetoto wò ya nèwɔ. Il y a des montées au-dessus des montées que tu as déjà connues. Eto bubuwo gale to yi ke dzi nèlia, eto bubuwo gale toa tame. So, avant que nous lisons les passages bibliques, Hafi ne míaxlẽ Biblia kpukpuiwoa, j'aimerais exhorter quelqu'un à une soif continuelle de toujours évoluer spirituellement. Medzi be maxlɔ̃ nu ame ɖe bena didi yi ke la nɔ me be yeate ŋu anɔ tsi le gbɔgbɔ mea, ne be tsikɔ nenɔ wui gasia game. Il faudrait que tu aies cette soif. Ele na be tsikɔ nenɔ wu gasia game. N'empêche le niveau que le Seigneur t'amène. Meka ɖoƒe yi ke Aƒetɔ la tsɔ wò yi o. Praise the Lord. Hallelujah. Il faudrait que tu aies toujours soif d'avancer, de progresser. Ele na wò bena didi ya nenɔ mewò gasia game bena yeagayi ŋkɔ le gbɔgbɔ me. Parce que le Seigneur veut faire plus que ce qu'il fait avec toi aujourd'hui. Elabe Aƒetɔ la di be yeagatsɔ wò tsɔ wɔ nu gãwo wu enu yi ke metsɔ wò tsɔ le wò egbe. Si tu comprends, dis-moi Amen. Ne wòle se egɔme ekema gblɔ be Amen. Quand tu es Togolais. Ne ènye Togovi. Et tu n'es jamais sorti du Togo. Eye mèdo le Togoa me kpɔ oa. Et tu n'as jamais aussi fait certain nombre d'études qui va te permettre de connaître la géographie de d'autres pays. Eye ne mète yi suku yi ŋkɔ yi ke la kpe ɖe ŋutiwò be nàdze si du bubuwo ƒe ayaƒoƒo ale yi ke be nɔna ɖo oa. Tu vas croire que le pic d'Agou est le montagne le plus élevé dans le monde entier. Àsusui bena míaƒe pic d'Agou yi ke nele Agoua Eyae nye to yi ke kɔkɔ wu towo katã le xexea me. Praise the Lord. Hallelujah. Mais lorsque tu vas commencer par découvrir d'autres pays, d'autres aspects, tu vas voir que le pic d'Agou n'est rien devant les montagnes. Gake ne èwɔ numetoto alo èsrɔ̃ nu ku ɖe ɖoƒe bubuwo, du bubuwo ŋutia, wòle dza se gɔme bena Pic d'Agoua menye naneke le to ɖewo gbɔ o. C'est de la même manière. Nenema kea. Quand tu es au milieu des gens qui ne font pas des efforts spirituels. Ne èle ame yiwo ke mewɔna gbɔgbɔme ƒe avu èle wo dome oa, èle wo domea. Tu vas croire que tu es arrivé à un niveau. Wòle dza susui bena yi va ɖo ɖoƒe ɖe vɔ. Et tu serais satisfait et tu vas t'arrêter de marcher spirituellement. Eye afi yi ke ne esusui be yi va ɖoa, ela dze nuwò eye ele dza na bena magate ŋu aɖe zɔ ayi ŋgɔ. Alors qu'il y a des dimensions qui t'attendent. Evɔ wònye be ɖoƒe bubuwo nɔ te kpɔ o. Il y a des dimensions qui te réclament. Ɖoƒe bubuwo le di o. Et quand tu accéderas à cette dimension. Eye gayime ke nàva ɖo ɖoƒe mawoa. La rosée et l'atmosphère de cette dimension sont différentes. Amen. Ɖoƒe ma ƒe zãmu kpakple eƒe ayaƒoƒoa eto na vo. Que le Saint-Esprit aide quelqu'un à comprendre. Gbɔgbɔ kɔkɔe nekpe ɖe ame ɖe ŋuti be wòate ŋu ase nu nane Parce que ce sont des paroles vraiment inspirées. Elabena nya yawo nye nya yiwo ke Mawu ƒe gbɔgbɔ de megbe na. Destinées à un certain nombre de personnes. Eye nya ya edze na ame ɖewo ko, xexlẽme ɖewo ko. Que le Seigneur t'aide à comprendre. Aƒetɔ la nekpe ɖe ŋutiwò be nàte ŋu ase egɔme. Donc, quand tu vis au milieu des gens. Ekema ne èle ame ɖewo dome. Tu es entouré par des gens. Eye ame ɖewo ƒo xlã do wò. Qui ne font pas de grandes avancées spirituelles. Eye nenema ƒe amewo mele zɔ le ŋgɔ le gbɔgbɔ me sugbɔ oa. Et quand toi tu fais un peu d'effort. Eye ne wò ya te xlɔ̃ vi ɖe. Tu vas croire que tu es arrivé à un niveau qui, qui, qui la, la seul niveau qui existe. Ewò ya le dza susui azɔ bena yi va ɖo ɖoƒe mamlɛtɔ yi ke nele. C'est pourquoi je donne l'exemple du pic d'Agou. Eya ta mena pic d'Agou ƒe kpɔɖeŋu. Quand tu montes sur cette montagne. Ne yi ɖe to ma dzia. Tu vas croire que c'est c'est la seule montagne la plus élevée dans le monde. Wò ŋutɔ le dza susui bena toa eye kɔkɔ wu towo katã le Mais xexea quand tu godoa vas me. commencer par voir des montagnes qui font même le triple de l'altitude de, du pic d'Agou. Gake ne eva yi do dzesi alo va le kpɔ to ɖewo yiwo ke wɔ eh, pic d'Agoua ƒe kɔkɔme teƒe ame etɔ̃a. C'est là tu vas comprendre que. Afi ma ye nàdo dzesi le be. Que monter sur la montagne du pic d'Agou. Be ayi ɖe pic d'Agou ƒe tamea. Ce n'est rien du tout. Menye naneke o. Il y a des dimensions qui attendent. Ɖoƒe bubuwo gale nɔ Il y a te kpɔ o. des élévations qui t'attendent. Dodoɖedzi bubuwo gale nɔ te kpɔ o. Mais pour que tu acceptes, acceptes, accèdes à ces élévations. Vɔa be ne nàte ŋu age ɖe ɖoɖoɖedzi yawo mea. Il faut une soif continuelle de progresser spirituellement. Elabena ele na wò bena didi yi ke la nɔ mewò bena nàte ŋu ade ŋgɔ le gbɔgbɔ mea, ele be didia wòanɔ mewò. Et cette soif d'évoluer progressivement déclenche en toi les activités spirituelles qui vont toujours te permettre d'avancer spirituellement. Eye ne didi yawo le mewò be nàte ŋu ayi ŋgɔ le gbɔgbɔ mea, Ela na bena nu yi ke la kpe ɖe ŋutiwò alo nu yiwo ke nèɖo la wɔ bena wòakpe kpe ɖe ŋutiwò be nàte ŋu ayi ŋgɔa, ela dza yele dza dze gɔme anɔ wɔe. Et en tant qu'enfant de Dieu, Eye abe Mawu viwo enea, ceux qui marchent avec Dieu qui est esprit, ame yiwo ne le zɔ kple Mawu yi ke nye gbɔgbɔa, nous devons faire des avancées spirituelles pour pouvoir arriver à l'étape de domination. Amen. Miɖo la yi ŋkɔ le gbɔgbɔ me bena míate ŋu ava ɖo ɖoƒe yi ke míado agbogbo ɖe nuwo dzi. C'est vrai qu'on nous a promis la domination. Eh, nyateƒe mea, wodo ŋugbe na mí be míawoe la do agbogbo ɖe nuwo dzi. Mais si nous ne faisons pas des avancées pour arriver spirituellement à l'étape de domination, nous allons créer domination, mais cette domination ne va jamais nous appartenir. Amen. Gake ne mí mewɔ afɔɖeɖe alo mí meyi ŋgɔgbe le gbɔgbɔ me be míate ŋu ava ɖo ɖoƒea oa, míanɔ do ɣli anɔ gblɔ be míedo agbogbo ɖe nuwo dzi gake agbogbododo ya mate ŋu anye mía tɔ gome o. Donc, enfant de Dieu, Mawu vi, il faut que tu commences par avoir soif. Ele na wò bena didi ya nenɔ mewò kplikpaa. Pour que tu accèdes aux dimensions spirituelles. Bena nàte ŋu age ɖe gbɔgbɔme ƒe ɖoƒe kɔkɔwo me. La disponibilité va faire que l'Esprit de Dieu va te transporter. Ale yi ke nànɔ gbesɔsɔ ɖoa, ele dza kpe ɖe ŋutiwò be Mawu ƒe gbɔgbɔa le dza lé wò. Praise the Lord. Hallelujah. Et quand ça va t'amener au niveau de la domination. Eye ne kplɔ kaka va ɖo ɖe ɖoƒe yi ke wòle dza do agbogbo ɖe nuwo katã dzi lea. Tu n'as pas besoin de crier. Megahiã na wò be nàdo ɣli o. Ton passage même fait écarte des choses sur ton chemin. Ne wò ŋutɔ zɔ va le yi gbaloa, enuwo la ka hlẽ le wò mɔ dzi. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Il faut pas faire d'économie à Dieu. Mègawɔ ekonomi na Mawu o. J'espère que tu as compris. Mexɔ se be se gɔme. Lisons la parole de Dieu dans 2 Rois chapitre 6. Míaxlẽ Mawu ƒe nya le Mose ƒe agbalẽ evelia me tamade. À partir du verset 8 au verset 17. Mose eh, Kabalabo shaga. fiawo ƒe agbalẽ evelia Kabalabo shaga. eta amade Yeah. tso kpukpui amenyilia. Mandelebo shaga. Alléluia. Yandede. Le roi de Syrie était en guerre avec Israël. Yabalabalaba. Et dans un conseil qu'il tient avec ses serviteurs, il dit, Yeah. mon camp sera dans un tel lieu. Yeah. Mais l'homme de Dieu fit dire au roi d'Israël, garde-toi de passer dans ce lieu, Yeah. car les Syriens y descendent. Yeah. Et le roi d'Israël envoya des gens pour s'y tenir en observation Yeah. vers le lieu que lui avait mentionné et signalé l'homme de Dieu. Yeah. Cela arriva non pas une fois ni deux fois. Yeah. Le roi de Syrie en eut le cœur agité. Yeah. Il appela ses serviteurs Yeah. et leur dit, ne voulez-vous pas me déclarer lequel de nous Yeah. est pour le roi d'Israël L'un de ses serviteurs répondit, Personne, Yeah. ô roi mon Seigneur. Mais Élisée, le prophète qui est en Israël, Yeah. rapporte au roi d'Israël les paroles que tu prononces dans ta chambre à coucher. Yeah. Et le roi dit, Kabbalah. allez Yeah. et voyez où il est, Yeah. et je le ferai prendre. Yeah. On vint lui dire, Yeah. voici, il est à Dothan. Yeah. Il y envoya des chevaux, des chars et une forte troupe qui arrivèrent de nuit Yeah. et qui enveloppèrent la ville. Yeah. Le serviteur de l'homme de Dieu se leva de bon matin et sortit. Yeah. Et voici une troupe entourait la ville avec des chevaux et des chars. Et le serviteur dit à l'homme de Dieu, Ah, mon Seigneur, comment ferons-nous? Mm-hmm. Yeah. Il répondit, Ne crains point, Yeah. car ceux qui sont avec nous sont en plus grand nombre Amen. que ceux qui sont avec eux. Amen. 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 Les dimensions spirituelles. Gbɔgbɔme ƒe ɖoƒe vovovowo. Le passage que nous venons de lire Kpukpui yi ke míexlẽ fifi la ya. nous parle de deux personnes. Ele ƒo nu ku ɖe ame ame eve ŋuti na mí. Le maître Aƒetɔ la et son serviteur. kpakple eƒe subɔla. Et ces deux personnes Eye ame ame eve yawoa, illustrent deux niveaux. wole ɖe ɖoƒe ame eve fia. Le serviteur Subɔla au niveau commun, ele ɖoƒe yi ke ame sia ame ate ŋu anɔ. au niveau où on est vraiment aveugle, Ɖoƒe yi ke me míenɔna eye ŋku gbãna na mí míekpɔna naneke au o. niveau où on ne connaît même pas la grandeur, la totalité ou bien l'efficacité de Dieu. Ɖoƒe yi ke ame la te ŋu anɔ yi ke madze si Mawu ƒe gãnyenye kpakple ŋutete yi ke ne le Mawu si o. Praise the Lord. Hallelujah. Et le prochain niveau, Eye ɖoƒe evelia qui est le niveau de son patron, eye nye aƒetɔa ƒe ɖoƒe. qui est à un niveau élevé, Eya le ɖoƒe kɔkɔ aɖe. que le Seigneur transporte quelqu'un après ce message à une dimension élevée. Le Mawu ya Mawu nya ya ƒe megbea, aƒetɔ la ne kɔkɔ ame ɖe yi ɖe ɖoƒe kɔkɔ ɖe me le gbɔgbɔ me. Praise the Lord. Hallelujah. Il était à un niveau un peu élevé. Enɔ ɖoƒe kɔkɔ aɖe me. Et le niveau lui permet de voir l'invisible. Eye ɖoƒe yi ke be le le gbɔgbɔ mea, eye kpena ɖe eŋuti be bete kpɔna nu makpɔmakpɔ. Praise the Lord. Hallelujah. Il n'est pas un prophète qui fabrique les choses. Menye nyagblɔɖila yi ke ne kpana nya. Mais sa dimension Gake ɖoƒe yi ke be le, lui permet de voir même l'invisible. ekpena ɖe eŋuti be wòate ŋu akpɔ nu makpɔmakpɔwo. Et sa dimension Eye ɖoƒe yi ke be lea, a développé une assurance en lui. edzi kaka ɖe edzi ɖe ɖe yama me. L'assurance manque dans le cœur de certaines personnes. Ame geɖewoa kakaɖedzi mele woƒe dzi me o. C'est par rapport à leur niveau. Eku ɖe ɖoƒe yi ke wole ya C'est ŋuti. par rapport à la dimension où ils sont. Ɖoƒe yi ke wole le gbɔgbɔ mea, eya ŋuti be ku ɖo. Mais lorsque vous êtes à un niveau élevé, Gake ne miele ɖoƒe kɔkɔtɔa me, ça développe en toi l'assurance. Ele dza dzi kakaɖedzi le mewò. Praise the Lord. Alléluia. Et cette assurance te fait asseoir dans un certain nombre d'autorités. Eye kakaɖedzi ya le dza kpe ɖe ŋutiwò be nànɔ anyi le atsekpakpa ɖe me. Praise the Lord. Alléluia. Donc il était à une dimension. Enɔ enɔ ɖoƒe ɖe. Ça lui permet de voir les choses invisibles. Eye ɖoƒe yi ke be le akpe nane ŋuti be te kpɔna nu makpɔmakpɔ. Mais qu'est-ce qui est de surprenant entre le maître et le serviteur? Azɔ nu kae wɔ moya le aƒetɔ kpakple subɔla dome? Le serviteur était toujours à côté du maître. Subɔla kpɔtɔ le aƒetɔa gbɔ. Mais les deux n'étaient pas à la même dimension. Gake wo me evea mele ɖoƒe ɖeka le gbɔgbɔ me o. Praise the Lord. Alléluia. Les deux, même le maître peut manger et donner le reste au serviteur. Aƒetɔ ate ŋu aɖu nu atsɔ kpɔtɔe atsɔ na eƒe subɔla. Et des fois, ils peuvent toutefois deviser ensemble. Eye gaɖewo mea woate ŋu aɖu nu ɖe du. Praise the Lord. Alléluia. Mais les deux ne sont pas au même. Gake wo me evea mele ɖoƒe ɖeka o. Praise the Lord. Alléluia. Bien-aimé, il faudrait que nous ayons soif des dimensions spirituelles. Lɔlɔtɔwo, ele be gbɔgbɔme ƒe ɖoƒe kɔkɔwo ƒe tsikɔ ne woawu mí. Pour faire asseoir le règne de notre Dieu. Bena míate ŋu ana be míaƒe aƒetɔ ƒe fiaɖuƒea wòate ŋu aɖiɖi va. Praise the Lord. Alléluia. Donc, le serviteur qui était auprès du prophète, Azɔ subɔla yi ke ne le nyagblɔɖila gbɔa, malgré qu'il est chaque temps avec lui, togbɔ be eye kpakpli ye le gasia game, malgré qu'il est la personne la plus envoyée, togbɔ be eya ye wodɔna tsɔ wu ame kpɔtɔeawoa, mais son niveau n'était pas vraiment ça. Ɖoƒe yi ke be lea menye ɖoƒe ɖe yi ke ne nyo o. Mais un aspect aussi très important. Gake nu vevi ɖe gale yi ke míate ŋu alé ŋku ɖe Quand il est couru vers l'homme de Dieu, Eyi me ke wòƒu du yi ɖe Mawu ƒe il dit amea nous gbɔa, sommes foutus. ebe mía dome kple mía tɔ vɔ. Ça, c'est une parole de ce qui est de celui qui n'est pas à un niveau élevé. Eya eɖe fia bena ame yi ke ne gblɔ nya ya mele gbɔgbɔme ƒe ɖoƒe kɔkɔ ɖe me o. Ceux qui ne sont pas à des dimensions élevées. Ame yiwo mele ɖoƒe kɔkɔtɔ me le gbɔgbɔme o. C'est leur réaction devant les situations difficiles. Ne wodo go nɔnɔme sesẽwoa, eyae nye nɔnɔme alo nu yiwo ke wowɔna. Mais ceux qui sont à des dimensions élevées, Gake ame yiwo ne le ɖoƒe kɔkɔtɔ. les situations chauffent l'onction sur leur tête. Amen. Nɔnɔmewo dena tso amisisia le woƒe ta dzi. Amakato yabakada yabande ya. Je ne sais pas si je parle à quelqu'un. Nyemenya ne mele ƒo nu na ame ɖe le zã ya me o. Il dit nous sommes foutus. Ebena evɔ na mi vɔ. Madame, tu as dit tu es foutu. Nyɔnu egblɔ bena yi tɔ vɔ. Monsieur, tu as dit tu es foutu. Ŋutsu egblɔ be yi tɔ vɔ. Devant la situation, Le nɔnɔmea ƒe ŋkume. ça se comprend. Míese gɔme. Tu as parlé par rapport au niveau que tu es. Eƒo nu ku ɖe nɔnɔme yi ke nele alo ɖoƒe yi ke nele le gbɔgbɔ mea. Eƒo nu ku ɖe ŋuti. Il faudrait qu'une soif naisse en toi. Ele be tsikɔ ɖe ne woawu wò le wò eme me. Pour que tu accèdes à un autre niveau. Be ne nàte ŋu age ɖe ɖoƒe bubu. Le niveau de la domination et d'autorité. Ɖoƒe yi ke míeɖuna ye míexɔna tsekpakpa kpakple ŋusẽ yi ke kpe ɖe ŋuti ye míeɖuna gbogbo ɖe nuwo katã dzi. Praise the Lord. Hallelujah. Il dit nous sommes foutus. Ebe míatɔ vɔ. Celui qui confesse qu'il est foutu. Ame yi ɖe gbeƒã be yi tɔ vɔ alo yi dome gblẽa. Mais s'il n'a pas un support à ses côtés. Ne nane mele egbɔ alo ame ɖeke mele be yeakpe ɖe eŋuti oa. C'est vraiment foutu pour lui. Nyateƒetɔa le dzava me nɛ bena edome la gblẽ. On est foutu. Ebena aƒetɔ nye míatɔ vɔ. Lui, il a eu chance même de courir vers son maître. Eya eɖi nɛ gɔ̃ hã be eƒu du yi ɖe aƒetɔa gbɔ. Il n'est pas couru vers celui qui est même au bas niveau que lui. Meyi ɖe ame ɖe yi ke ne le ɖoƒe magblɔetɔ tso wo ya ŋutɔ tɔ o. Être à la dimension, à une dimension élevée, ça n'a rien à voir avec le nombre d'années dans l'église ou bien le nom de l'église que tu fréquentais. Amen. Aɖo ɖoƒe kɔkɔ le gbɔgbɔmea, meɖo naɖeke ku ɖe eƒe nene yi ke nèle wɔ le tsɔtsia me alo tsɔtsi yi ke yim nèlea ƒe ŋkɔ o. Ça n'a rien à voir. Meɖo naneke kple o. Mais ça a à voir avec toi-même. Gake eya eku ɖe wò ŋutɔ ŋuti o. Toi-même. Ewò ŋutɔ ɖeka ko. Praise the Lord. Hallelujah. Donc lui, il a eu la chance de courir vers son maître. Eya edzi nɛ bena eƒu du yi ɖe aƒetɔa gbɔ. Celui qui pense qu'il est plus élevé en dimension que lui. Ame yi ke be susu le yeƒe ŋutɔ ƒe tame bena amea le ɖoƒe kɔkɔtɔ tsɔ wu ye. Il n'est pas allé vers celui qui est plus bas. Meyi ɖe ame ɖe yi ke le te le teƒe gblɔetɔ o. S'il était allé vers celui qui était bas, Ne ɖe ke yi ɖe ame ɖe yi ke ne le teƒe gblɔetɔ les tsɔ wu deux ya ma. vont se noyer dans leur ignorance. Wo ame eveawo le dza nyɔ le woƒe si madzemadze ya me. Je vais profiter pour poser une question à quelqu'un. Medzi be mawɔ mɔnukpɔkpɔ ya ŋuti dɔ mava bia na ame ɖe. Quand quelque chose te frappe et tu sais que c'est trop dur que toi, Ne nane va dziwò yi ke wò ŋutɔ nèse le ɖokuiwò me bena enua sesẽ wu wò, à qui tu te confies? Me ka gbɔ ye nèyina? Tu cours vers qui? Me ka gbɔ nèsina du yina? Maintenant, as-tu quelqu'un dans ta vie Azɔ ɖe ame ɖe le wò agbe me qui est à une dimension plus élevée que yi toi? ke le ɖoƒe kɔkɔtɔ wu wò le gbɔgbɔ Ou mea? bien ton égoïsme te fait croire que tu n'as pas besoin de quelqu'un qui est à une dimension élevée que toi. Alo dada yi ke ne le agbewò mea, ele na be le susu le ɖokuiwò me bena mehiã na ame bubu ɖeke yi ke etsi wu yi le gbɔgbɔ me oa? Praise the Lord. Alléluia. Les réalités spirituelles sont très évidentes. Gbɔgbɔme ƒe nuwoa, wole eteƒe. Quand tu veux marcher spirituellement, Eye ne edzi be yeazɔ le gbɔgbɔ me, tu dois écarter de toi un certain nombre de choses. ele be naɖewo yiwo ke ne le ŋuti ele be naɖe wo ɖa. Pour que tu puisses vraiment faire cette course ou bien cette marche pour atteindre la dimension que le Seigneur veut. Bena nàte ŋu awɔ azɔli ya ŋuti dɔ ava ɖo ɖoƒe yi ke Aƒetɔ la di na wò. Praise the Lord. Alléluia. Donc il est couru, il a couru vers son maître. Azɔ eƒu du yi ɖe eƒe Aƒetɔ gbɔ. May God give you somebody Mawu nena wò ame ɖe that can hold your hand yi ke ate ŋu alé asi na wò. pour te faire monter à chaque fois que tu as besoin de monter à une dimension. Be ye bena yeakpe ɖe ŋutiwò be nàte ŋu ayi ɖe kɔkɔƒe bubu ɣesiaɣi ke esia hiã na wò. Que le Saint-Esprit aide quelqu'un à comprendre ce que je Gbɔgbɔ dis. kɔkɔe ɖe kpe ɖe ame ɖe ŋuti be wòate ŋu ase nane gɔme. Parce que ce genre de personnes, il faut que c'est Dieu, il faut que ce soit Dieu qui te donne la personne là. Elabena nenema ƒe amewo ele na wò bena nenye Mawu ŋutɔ ye tsɔe na wò. Quand il a couru vers son maître, Eyime ke eƒu du yi ɖe aƒetɔa gbɔa, le maître ne l'a pas seulement chassé, aƒetɔa menye ɖeko enye o, mais le maître a changé son niveau. gake eɖɔli ɖoƒe nɛ. Son maître a changé son niveau. Yeƒe aƒetɔa ɖɔli ɖoƒe nɛ. Pour que tu aies des gens sur ton chemin. Bena nàte ŋu akpɔ amewo le wò mɔ dzia. Élevé en dimension plus que toi. Ame yiwo ke ne le ɖoƒe kɔkɔtɔ tsɔ wu wòa. Et qui soient prêts pour changer ta dimension. Kpakple ame yawo yiwo ke la sɔ gbɔ be yewoate ŋu aɖɔli ɖoƒe na wò hã. Il faudrait que ce soit Dieu qui met ces gens sur ton chemin. Ele na wò be wòanye Mawu ŋutɔe tsɔ nenema ƒe ameawo de wò mɔ Parce dzi. que ceux qui changent les dimensions des gens sont rares. Elabena ame yiwo ɖɔlina amewo ƒe ɖoƒea, womesu gbɔ o. Praise the Lord. Hallelujah. Quand il est allé, le maître a dit, Eyime ke be yi, il dit, Seigneur, ouvre-lui ses yeux. ebena Aƒetɔa gblɔ nɛ be, Aƒetɔ, ʋu yeƒe ŋkuwo. Ça veut dire qu'il avait les yeux fermés là où il était. Egɔme be ɣemaɣia, eƒe ŋkuwo mele ʋuʋum La, o. di- sa dimension ne lui permet pas de voir. ça. Ɖoƒe yi ke be lea, mele ɖe mɔ nɛ be wòate ŋu akpɔ nanewo o. Mais l'affrontement qui est arrivé, Gake gododo ya yi ke neva, quand il est couru vers son maître, eyime ke ƒu du yi ɖe Aƒetɔa gbɔa, son maître lui a changé de niveau. Aƒetɔa ɖɔli ɖoƒe nɛ. À partir de ce jour, Tso gbe ma gbe dzia, il peut voir aussi. Eya ate ŋu akpɔ Il nu. a commencé par voir. Edze gɔme le kpɔ nu Et asɔ. quand il a vu, il a crié. Eye esime ke be kpɔe edo ɣli. Il a donné un témoignage du monde invisible. Eye eɖi ɖase ku ɖe du yi ke mekpɔna kple ŋku oa Le dzi. monde qu'il n'a jamais vu. Edu yi ke ame ɖeke mekpɔ kple ŋku kpɔ o. Lui n'a jamais vu ça. Ye ŋutɔ mekpɔe kpɔ o. Mais son maître était habitué. Gake eƒe aƒetɔa kpɔnɛ edziedzi. Mais lui aussi, il a donné témoignage de ce monde invisible. Gake gbe ma gbe eya hã eɖi ɖase ku ɖe dukɔ ma yi ke mekpɔ kpɔ oa, eɖi ɖase ku ɖe eŋuti. Il a dit, Seigneur, Egblɔ be, Aƒetɔ, ceux qui sont pour nous sont plus nombreux. ame yiwo le mía dzia wo sugbɔ wu. Il ne, ce n'est pas un témoignage du monde physique. Menye ŋutilãme ƒe du ƒe Mais il a ɖaseɖiɖi donné ye o. un témoignage du monde invisible. Gake eɖi ɖase ku ɖe dukɔ makpɔmakpɔ la ŋuti. Sotalabaya. Il a donné un témoignage de l'armée céleste qui était autour de l'homme de Dieu. Eɖi ɖase ku ɖe Mawu alo dziƒo ƒe aʋakɔ yi ke neva ƒo xlã Mawu ƒe amea. Que le Seigneur met sur son chemin Aƒetɔ la netsɔ ame ɖewo de wò mɔ dzi. des gens qui vont t'aider à monter en dimension. Ame yiwo le dza kpe ɖe ŋutiwò be nàte ŋu ayi ɖe ɖoƒe kɔkɔtɔ. Praise the Lord. Hallelujah. Que le Seigneur mette des gens, Aƒetɔ la netsɔ ame ɖewo da ɖe wò mɔ les dzi. mandatés du Seigneur, Ame yiwo ke Mawu de ŋusẽ les asi na. envoyés du Seigneur, Amewo me ƒe ame dɔdɔwo. Pour que te conduit à une dimension. Bena woate ŋu akplɔ yi ɖe kɔkɔme bubu me. Praise the Lord. Alléluia. Le maître peut le dire. Aƒetɔ la te ŋu agblɔ nɛ be. Mon fils, ne t'inquiète pas. Vinye mègavɔ̃ o. Non, ne t'inquiète pas. O mègavɔ̃ o. Ah, ne t'inquiète pas. Mègavɔ̃ o. Ceux qui sont pour nous. Ame yiwo le mía dzia. Sont plus grands nombreux. Wosugbɔ wu. Mais il a voulu que lui aussi soit, lui aussi monte. Gake edzi be eya hã nelia alo neva toƒe kɔkɔ ma. Seigneur, je prie pour quelqu'un. Aƒetɔ medo gbe ɖa ɖe ame ɖe ta le zã ya. Donne à cette personne. Na nenema ƒe ame. La personne qui va l'aider à monter à d'autres niveaux. Ame yi ke le dza kpe ɖe nenema ƒe ame ŋuti bena wòate va yi ɖe ɖoƒe kɔkɔtɔ. Tu m'as dit que c'est la clé de son succès. Egblɔ bena dzidzedze ƒe safuia eye ma. C'est la clé pour elle d'avoir la victoire dans ce combat qu'elle traverse. Eya be safui yi ke ne le be wòasu esi be wòate ŋu akpɔ dzidzedzea eye nye be ne yi ɖe gbɔgbɔ ƒe ɖoƒe kɔkɔ bubu. Mets quelqu'un sur ton son chemin. Sɔ ame ɖe da ɖe yeƒe mɔ dzi. Pour que la personne puisse l'aider à monter en dimension. Be ne amea wòate ŋu akpe ɖe eŋuti bena va yi ɖe ɖoƒe bubu. Dans le nom de notre Seigneur. Le míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Dans le Nouveau Testament, dans Matthieu chapitre 17, verset 21. Le nubabla yeyea me le Mateo ƒe agbalẽ ta wuiadre kpukpui blaeve-vɔ-ɖekɛ mea. Jésus a dit à ses disciples quand ils étaient étonnés que les démons ne sortaient pas. Yesu gblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo le esime ke ewɔ mo yaa na wo be gbɔgbɔ vɔ̃ yiwo ke nyam wolea, gbɔgbɔ vɔ̃ mete le dzo o. Il dit, mais ça ne peut pas sortir, à moins que ce ne soit pas des jeûnes et prières. Amen. Eye Aƒetɔ la Yesu Kristo gblɔ na wo bena, Ewomate ŋu ado, gbɔgbɔ vɔ̃ mate ŋu ado o, negbe to ŋutitsidɔ kpakple gbedodoɖa me Il n'a ko. pas dit ça ne peut pas sortir à moins que ce soit des refus de manger. Amen. Mais il a dit jeûne et prière. Amen. Ebena womate ŋu adzo o negbe to nutsitsidɔ kpakple gbedodoɖa me, menye to nuɖuɖu gbegbe me ko o. Praise the Lord. Hallelujah. Ça veut dire que ça ne peut pas sortir lorsque vous montez à une dimension élevée que. Amen. Elabena egbe egɔme nye be mate ŋu atso ne mi meyi ɖe ɖoƒe yi ke kɔkɔ wu o. Est-ce que je peux te parler, maman? Ɖe mate ƒo nu na ame ɖe ya? Maman, je peux te parler? Mama mate ƒo nu na wa? Papa, est-ce que je peux te parler? Papa, wòle gbesɔsɔ be maƒo nu na yia? Tu dois changer de dimension. Ele na wò be nàɖɔ li ɖoƒe. Pour que tu aies la solution à ce que tu traverses. Bene nàte ŋu akpɔ ɖoŋuti na nu yi ke me tom nèle. Ce n'est pas en se promenant d'église en église. Menye ne wòle ɖi sa tso xa ɖe me yi ɖe ha bubu me. Ce n'est pas en choisissant les pasteurs qui ont de grandes églises et aller là-bas. Menye to ale yi ke nàtia pastor ɖe yi ke si ha gã le eye nàyi teƒea o. Mais c'est en changeant de dimension. Gake le na wò be nàɖɔ li ɖoƒe. Praise the Lord. Alléluia. Quand tu changes de dimension. Ne wòle ɖɔ li ɖoƒea. La clé pour avoir la victoire sur ce qui est devant toi est instantanée. Amen. Safu yi ke le na wò be nàte ŋu atsɔ ɖu nɔnɔme yi ke ne le ŋkɔ na wòa, eva na ame si enumake. Praise the Lord. Hallelujah. Ça vient instantanément. Eva na enumake. Bien-aimé, il y a des dimensions. Lɔlɔ̃tɔwo ɖoƒewo le. Sur le plan spirituel. Le gbɔgbɔme ƒe akpa dzi. As-tu soif? Ɖe be tsikɔ le wuwòa? As-tu soif? Tsikɔ le wuwòa? Es-tu conscient? Ɖe wò ŋutɔ èdo dzesia? Que ça fait longtemps tu n'as plus changé de dimension. Be edidi eyi ke mekpɔ ɖɔ li gbɔgbɔme ƒe ɖoƒe oa? Quand les arbres perdent leurs feuilles. Ne atiwo bu woƒe amakpawoa. De nouvelles feuilles apparaissent. Amakpa yeyewo gadona. Quand les certains animaux. Ne lã ɖewo le. Plumage. Wobu woƒe ailewo alo woƒe aʋalawoa. De nouvelles apparaissent. Bubuwo gadona. Mais est-ce que toi. Gake wò ya ɖe. Tu veilles à un changement de dimension. Ɖe wòle wɔ avu alo le xlɔ̃ bena yeate ŋu aɖɔ li ɖoƒea? Praise the Lord. Amen. Psaume 84. Psalmowo ƒe agbalẽ. Verset 10. Eta blanyi. Vɔ ne kpukpui ewo. Je vais prier pour quelqu'un. Eye megbe mado gbe ɖa ɖe ame ɖe ta. Saint-Esprit, Saint-Esprit, Kabalabaya. Psaume 84, Kabalabo, Shadalaba. verset 10. Yabalaba. Alléluia. Satalabaya. Toi qui es notre bouclier, Kabalaba. vois, ô Dieu, Kabalaba. et regarde la face de ton oint. Kabalaba. 84, verset 17. Psaume 84, le verset 10. Toi qui es notre bouclier, vois, ô Dieu, Ouais. et regarde la face de ton oint. Yeah. Mieux vaut un jour dans les parvis Oui. que mille ailleurs. Mieux vaut un jour Dans tes parvis dans tes parvis que mille ailleurs. que mille ailleurs. Amen. Je La préfère. clé, la clé pour monter à la dimension, c'est de d'avoir, de connaître la valeur de, La valeur d'être dans le parvis du Seigneur. Amen. Safui yi ke le na wò bena safui ke le dza kpe ɖe ŋutiwò be nàte ŋu ayi ɖe ɖoƒe kɔkɔtɔa, eye nyi bena nàdo dzesi ale yi ke wonɔna Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ me. Ah, l'importance de cela. Amen. Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ ƒe nɔnɔ emenɔnɔ ƒe asixɔxɔ. Pourquoi vas-tu devenir religieux? Nu ka ta nàtɔ zu ha tsɔtsi yi la ko? Un religieux. Ame ɖe ko yi ke yina tsɔtsi. Un religieux n'a pas de dimension. Ame yi ke yina tsɔtsi gbalo koa ɖoƒe ɖeka mele esi o. Un seul jour dans les parvis. Ebe ŋkeke ɖeka le Aƒetɔ la ƒe aƒe me. Vaut que mille ailleurs. Enyo wu ŋkeke akpe ɖeka le afi bubu. Tu fais maintenant tout saut dans l'église comme parce qu'il faut le faire. Wòle wɔ nuwo katã le hamea me elabe ele be woawɔe ko. Mais l'ennemi fait ses avancées dans de différents niveaux. Gake ketɔa ele kpɔ ŋgɔgbe ɖe le ɖo le ɖoƒe vovovowo me. Chrétien. Kristotɔ. As-tu soif des dimensions spirituelles? Ɖe gbɔgbɔme ƒe ɖoƒewo wodzro na wò abe tsikɔ le wuwòa? Ferme les yeux. Míawɔ ŋkuwo le gaƒoƒo ya. Si tu as écouté quelque chose, Ne èse nya ɖe le ŋdi le gaƒoƒo ya me. Il ne me reste que quelques 3 minutes. Miniti tɔ̃ ɖe koe kpɔtɔ nam. Pour que je termine. Be mawu enu. Ferme les yeux, sois connecté. Míawɔ ŋkuwo eye nànɔ katsatsa me le gbɔgbɔ me. Commence par demander au Saint-Esprit. Eye dze gɔme nànɔ bia tso gbɔgbɔ kɔkɔe si. De semer en toi ce désir. Be ne ƒã didi ya le mewò. De, de, de ce désir, cette soif. Tsikɔ ya, didi ya ƒe tsikɔ nenɔ wuwò. De connaître cette dimension. Be nàte ŋu ado dzesi alo ayi ɖe ɖoƒe mawo. Makazobra andala baba. Ekabalabo. Lekozabalabalaba. Matekezula. Kabalabaya. Kabasandalabaya. Ikabalabalaba. Shetalababaya. Rakatabasuya Shidaha. Lekatozibalaba. Kandeheya. Zebababo Sakalabaya. Kabatabalabaya. Makusekaka legarababo sanda. Ilagadagadagadou satalababusia. Ligado sanda kadabakuda. Sebelebelebe. Kabalando kataya mandoria. Zebalabalabala. Commence par exprimer le désir de monter les dimensions. Dze gɔme eye nanɔ ɖe gbeƒã didi ya yi ke ne le mewò be nàte ŋu ayi ɖe kɔkɔme bubu me. Un miracle se passe maintenant avec quelqu'un. Nukunu le tsɔ le ame ɖe ƒe agbe me fifia. Commence par exprimer le désir. Dze gɔme nanɔ nanɔ ɖe gbeƒã didi ya yi ke ne le Tu mewò. seras saisi instantanément par l'Esprit de Dieu. Enumake Aƒetɔ la ƒe gbɔgbɔ le tsa lé wò le gaƒoƒo L'Esprit ya de Dieu me. va te malmener à des dimensions. Mawu ƒe gbɔgbɔ le dza kɔkɔ yi ɖe ɖoƒe bubuwo me. Et tu vas voir que les choses vont commencer par changer. Eye wò ŋutɔ wòle ɖa do ɖe si be nuwo dze tɔtrɔ. Commence par exprimer le désir. Dze gɔme nanɔ ɖe nanɔ ɖe enu yi ke nèle di le mɔ anɔ ɖe gblɔ. Saint-Esprit, je vais monter. Eye nàgblɔ be ɖe gbɔgbɔ kɔme dzi be mayi ɖe ɖoƒe Je vais kɔkɔ. connaître une autre dimension. Medzi be magadze si ɖoƒe bubu. Plus que celle que je connais aujourd'hui. Tsɔ wu ɖoƒe yi ke menya ekpe. Est-ce que tu peux commencer par prier? Wò la te dze gɔme age ɖe gbedodoɖa me. Tu peux commencer par prier? Ɖo la te ge ɖe gbedodoɖa me. Le Saint-Esprit a déjà possédé l'atmosphère. Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ la gbɔgbɔ kɔkɔea eko yaƒoƒoa do se Je vɔ. sens la présence de son esprit Mele se ƒe amegbɔnɔnɔ eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe qui est en train amegbɔnɔnɔ. de toucher quelqu'un maintenant. Eye ele kasi ame ɖe ŋuti le gaƒoƒo ya Je me. sens la présence de son Mele esprit se ƒe gbɔgbɔ ƒe amegbɔnɔnɔ qui est en train d'envelopper quelqu'un yi ke ne le maintenant. tsɔ ame ɖe dzi fifi lae. Je sens la présence de son esprit Mele se ƒe gbɔgbɔ ƒe amegbɔnɔnɔ qui remet le feu à quelqu'un yi ke maintenant. gatrɔ le de tso ame ɖe me le fifi Je lae. sens la présence de son Mele esprit se ƒe gbɔgbɔ ƒe amegbɔnɔnɔ qui est en train de faire déplacer quelqu'un de niveau maintenant. yi ke le kɔkɔ ame ɖe tso ɖoƒe ɖe fifi lae. Kabalaba Kabalaba satala. zuyaba katalaba bono. Rabababababaya. Katolagadaya. Tumbala sakatolia. Zebebebebe anda. Mandu Legedegede. Satalaba. Saint-Esprit évolue maintenant. Gbɔgbɔ kɔkɔe yi dɔ dzi fifi lae. Évolue maintenant. Yi dɔ dzi fifi lae. Mandalababo. Sandalababa. Évolue maintenant. Yi dɔ dzi fifi lae. Évolue maintenant. Yi dɔ dzi fifi lae. Zebebebebe anda. Kudagadaya. Nahaliya. Fais connaître à quelqu'un une autre dimension. Na be ame ɖe wòate ŋu agadze si ɖoƒe bubu. Fais connaître à quelqu'un une autre dimension. Kplɔ ame ɖe yi ɖe ɖoƒe bubu. Oh Saint-Esprit. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Fais connaître à quelqu'un un autre niveau. Kplɔ ame ɖe yi ɖe gbɔgbɔme ƒe ɖoƒe bubu. Fais connaître à quelqu'un un autre niveau. Kplɔ ame ɖe yi gbɔgbɔme ƒe ɖoƒe bubu. Transporte-le maintenant. Kɔkɔe vevelae. Transporte-le maintenant. Kɔkɔ nenema ƒe ame vevelae. Transporte-le maintenant. Kɔkɔ nenema ƒe ame vevelae. Io Satan, ababo, yeniya, gada, bandere, yaba, sura, kandiri, yaba, kanda, yaba. Transporte-le maintenant. Kɔkɔ nenema ƒe ame vevelae. Il doit connaître un autre niveau. Eɖo la dze si ɖoƒe bubu. Cette maman doit connaître un autre niveau. Mama ya ɖo la dze si ɖoƒe Ce bubu. papa doit connaître un Papa ya autre ɖo la niveau. dze si ɖoƒe Je bubu. prends les mains de quelqu'un. Mele asi na ame ɖe vevelae. Connais un autre niveau. Dze si ɖoƒe bubu. Connais un autre niveau. Dze si ɖoƒe bubu. Maintenant, Vevelae. sois propulsé à un autre niveau. Metutu wo ɖe ɖoƒe bubu. Sois propulsé Wotutu wo ɖe ɖoƒe à bubu. une autre dimension. Atutu wo ɖe kɔkɔme bubu. Sois propulsé à une autre dimension. Wotutu wo ɖe kɔkɔme bubu alo ɖoƒe bubu. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. La mort a disparu. Dieu donne plein salut. Et sur le monde entier, le grand jour s'est levé. Le Saint-Esprit est là. Oh, le Saint-Esprit, le Saint-Esprit est là. Oh, le Saint-Esprit est là. La mort a disparu. Dieu donne plein salut. Et sur le monde entier, le grand jour s'est levé. Oh, le Saint-Esprit est là. Je vais prier pour toi. Mado gbe ɖa ɖe tawò. Si tu es proche de ta télé, Ne egogo tele woa, je veux que tu touches les deux mains la télé. medzi be natsɔ asi ame eve akɔ ka asi tele ya. Je vais prier dans les 2 minutes. Eye mele dza do gbe ɖa le miniti ve yiwo ke le ame. Et quand je termine, Eye le megbea, tu peux m'appeler, je vais prier pour toi. wòle ate yɔ mado gbe ɖa ɖe tawò. Si toi, le Seigneur te touche Ne wò aƒetɔ ka asi dzi na wò pour soutenir la mission, be nàte ŋu akpe ɖe dɔa ŋuti ya, tu peux envoyer ta contribution. ate ŋu atsɔ tɔwò aɖo ɖa. Que Dieu te bénisse. Mawu neyra wò. Seigneur, je prie maintenant. Aƒetɔ medo gbe ɖa fefelae. Je sais que la distance n'est pas une barrière. Medzi menye bena didiƒe nɔnɔ menye mɔxenu o. Je libère sur la vie de quelqu'un Meƒu goe ɖe ame ɖe ƒe agbe dzi. ta puissance qui va le conduire à une autre dimension. Wò ŋusẽ yi ke le dza kplɔe yi ɖe ɖoƒe bubu. Maintenant que ces mains ont touché l'écran, Azɔ si be ke be asiwo ka tele ya. qu'ils soient impactés maintenant. Ne xɔ asi kaka fefelae. Qu'ils soient impactés maintenant. Ne xɔ asi kaka fefelae. Je libère la puissance. Meʋu go ŋusẽ. Oh my God. Je libère la puissance Meʋu go ŋusẽ qui le conduit à une autre yi dimension. ke le kplɔe le yi ɖoƒe bubu. Cette fin d'année, Le ƒe ya ƒe nuwuwu. je libère la puissance Meʋu go ŋusẽ qui le conduit à une autre yi ke dimension. kplɔe le yi ɖoƒe bubu. Merci Seigneur parce que tu l'as fait. Ke na aƒetɔ la be nèwɔe. Je vois les manifestations du Saint-Esprit dans des maisons. Mekpɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔwɔ le aƒewo me. Je vois les manifestations du Saint-Esprit dans la vie des Mele kpɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔwɔ le amewo ƒe agbe me. Je vois les gens commencer par avoir des révélations. Mekpɔ amewo tsi gɔme le xɔ ɖeɖefiawo. Les liens ont commencé par se couper. Amen. Eye kate bablawo katã dze gɔme le so. L'ennemi qui pensait t'avoir Ketɔ yi ke susu be yi ɖu dzi va o vɔa. prendre maintenant la fuite parce que tu as changé de dimension. Azɔ le dza si ɖa le gbɔ elabena eɖɔli ɖoƒe le gbɔgbɔ me. Seigneur, A- Aƒetɔ, tel que tu m'as donné, ale yi ke nètsɔe na ma, je l'ai donné à ton peuple. metsɔe na wo dukɔ. Merci de les avoir bénis pour ça. Akpe na wo be nèyra wo ɖe ta. Merci de les avoir donné plein de témoignages Akpe na wo bena nèna wo ɖaseɖiɖi geɖewo. dans le nom de notre Seigneur Le Jésus. míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ Je me. bénis la nation togolaise. Meyra Togo dukɔa. Je bénis la ville de Lomé. Je- Meyra Lome ƒe dua. Et je bénis les autorités. Eye meyra amegãmegãwo yiwo ke le dua me. Je les remets dans tes mains. Metsɔ wo gblẽ ɖe wò asi me. Possède leurs pensées, leur cœur. Medzi bena nalé woƒe dzi kpakple woƒe tamesusuwo aboyo. Communique-leur ta volonté. Eye nàgblɔ wo didi na wo. Au nom de Jésus. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Que la télé soit bénie. Woyra televiziɔa. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié. Míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Tu peux m'appeler sur le numéro affiché à l'écran. Ate ŋu ayɔm le nɔmba yiwo ke le ekran gɔmea De la dzi. même manière, tu peux envoyer tes contributions, Nenema ke ate ŋu atsɔ wò kpekpeɖeŋu ɖo ɖa faa. tes offrandes pour soutenir la mission. Wò nunana be nàtsɔ kpe ɖe dɔa ŋuti. Dieu te bénisse. Mawu neyra wò Au nom de Jésus. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Shalom. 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 Je dis là, You are the living God. Oh, there's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God. Oh, there's no one like you. Ekwueme, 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 Ekwueme. You are the living God. Oh, there's no one like you. Onye nwanyị ezite, Ibu.